Iha alegasaun, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida koasaun, aprezentasaun periódika, proibisaun audiénsia, no medida kausaun ho osan 10.000 ba arguidu ho inisiál D, nu'udar manager ba jogu online scam call center, enkuantu arguidu na'in 75 seluk aplika medida kausaun ho osan dolar 5.000 ba kada arguidu. Iha kuarta-feira ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili realiza prosesu primeiru interrogatóriu ba arguidu na'in 76 ne'ebé mak deskonfia komete iha kazu scam call center iha área Ulmera, munisípiu Likisá. Hafoin juís turnu, José Maria, halo tiha identifikasaun, tribunál deside tama ba alegasaun Ministériu Públiku no parte defeza nian, tanba iha primeiru interrogatóriu ne'e, arguidu sira hili direitu nonook. Nune'e iha alegasaun Ministériu Públiku ne'ebé reprezenta husi Prokuradór Domingos Gouveia, solisita ba tribunál atu aplika medida koasaun, aprezentasaun periódika, proibisaun audiénsia no medida kausaun ho dolar 10.000 ba arguidu D, nu'udar manager ba jogu online scam call center, enkuantu arguidu na'in 75 seluk, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida prestasaun kausaun ho dolar 5.000. No parte defeza husu tribunál atu aplika medida koasaun, aprezentasaun periódika, medida proibisaun audiénsia no medida kausaun ho osan menus husi 5.000, bazeia ba sira-nia kondisaun ekonómiku, tanba sira-ne'e foin to'o mai iha nasaun Timor-Leste. Enkuantu arguidu sira lori ba Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, bazeia ba NUC 048/26 PNSIC. No Ministériu Públiku halo promosaun ba arguidu na'in 76 ne'e hamutuk krime haat, krime jogu ilísitu, asosiasaun kriminoza, burla informátika, no krime brankeamentu kapitais. Tanba deskonfia komete kazu ilegál scam call center. Prosesu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juís turnu José Maria, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Domingos Gouveia, no arguidu sira hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Henrique Maris. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.